Саас кэлэ даҕаны Дьокуускайга хаары кытта охсуһуу түбүгэ үүнэр. Бу кыһалҕа ордук чааһынай дьиэлэрдээх оройуоннарга сытыытык күөрэйэр. Дьон үксэ бу маннык тэлгэһэлэртэн хаары ыраастаан бараннар бу манна уулуссаҕа таһааран барытын кутан кэбиһэллэр, онтукалара мунньустан бу саас буолан улаханнык ириэрдэҕинэ уулусса барыта ууга барыан сөп. Бу маннык көстүү сылын аайы хатыланар. Уулуссаларынан кэрийэ сылдьан көрдөххө, хаар кыстаммыт чөмөхтөрө хас хардыы дьиэ аайы бааллар. Дьиҥэр, куораты тупсарыы быраабылатынан бу маннык быһыы көҥүллэммэт. Ону ааһан административнай кодекс ыстатыйатынан кэһээччилэр ботуччу суумалаах ыстыраапка тардыллыахтарын сөп. Дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ 1 тыһыынчаттан 5 тыһыынчаҕа дылы штраф көрүллэр, дуоһунастаах дьоннорго 10 тыһыынчаттан 50 тыһыынчаҕа дылы уонна тэрилтэлэргэ 50 тыһыынчаттан 1 миллиоҥҥа дылы штраф көрүллүөн сөп. Биһи материалларбытын барытын хомуйан административнай комиссия ыытабыт. Онно уже ананар штраф. Строда уулуссатын олохтооҕо Алексей Пушмин тиэргэнин хаарын улахан массыынанан наймылаһан таһааттара сылдьар. Бу маннык массыына биир чааһа 3 тыһыынча. Нанял трактор, выгреб это самое на улицу. Трактор массыына арендалаан хаарбын таһааттардым, мантан саас уулуссабыт уу буолбатын диэн. Онон наймылаһыы хармааҥҥа охсуута улаатан тахсар, баҕалаах барыта уйуммат суммата. Дьиҥэр, уокурук чэпчэтиилээх толон атыылыыр да, ону дьон кыайа туһаммат, сөптөөхтүк дьаһанара ахсааннаах. Билигин уокуруктарынан хаары тиэйиигэ-таһыыга үлэ көхтөөхтүк барар. Сайсаар округун былаана 2,5 тыһыынча куб тахсыахтаах. Үлэ бара турар. Билигин пока 800 куб уже тахыбыта. Олорор учаастагы, уулуссаны хаартан ыраастааһын бу күннэргэ күүскэ ыытыллыахтаах. Халлаан эмискэ сылыйыыта инники өттүгэр букатын ууга устар кутталы үөскэтиэн сөп. Татьяна Николаева, Денис Попов, Дьокуускай, Вести.